Nyob zoo yom, hnub no kuj yog ib hnub zoo uas hnub no kuv yuav los muab ib qho khoom plig rau kuv tus hlub yom. Xeem vaj nws tsis tau paub na, nws tsis tau paub tab sis kuv los muab rau nws, nej los peb mus tiv tam saib yog dab tsi vim tias kuv xav muab rau nws los ntev lawm tab sis kuv tsis tau muaj lub sij hawm yuav los muab rau nws yom. Ces hnub no kuv yuav los muab txoj saw kub no rau nws na. Peb mus tiv tam saib seb zoo li cas na. Tias tsw tes muag, muag dab tsi koj? Khoom kuam. Puas xav tau? Tsis au los? Tiag tiag lauj? Saib no na. Tsis au los? Tsis au los? Puas au? Au los? Yuav au los tsis au mas, puas tas koj twb tsis au ne? Au los? Au ces qi muag, qi muag tiag los? Au tiag tiag los? Puas au a? Puas au? Au los? Puas au a? Au los? Qhib saib. Dab tsi os? Saib ho. Tsis muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi os. Ntawd mas.